Aphong aphong Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok EM, MAC atum Lumbajong arat atum aphan kepachobei alam chaklok alamthe si kachepipon pusi Lumbajong Youth Team mate LYT ameiphu Elwin Timung pen ningduk kachepaklangpon abirta KAT News asai along birta nangpale. Pinpur ponme Karbi Anglong Autonomous Council kachari ningkan 72 pleng-etlo. Bonta Manja Hidim Teron pen Disama number 2 kacheleng atovar kilometer 9 adak atovar kevak inghan kanglit kangther pen kachehelat nang non puanta jok un-e nang. Labangso atovar kacheleng rong 30 sose arat atum ningkan 100 sose ta laso kesung pen jokpon un-e nang. Medical kedam mate keso ke-un-e kachepon, ingti kerasen kachonam dam lapen klimsomar atum lo kecharlidun pen chenglok ke laso atovar si kachelengpon angselo. Lasi MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, alangli rat aphan election aphrang lamthe chechak tekanglo, laso atovar kaselamponji aphan. Bonta MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang bangkethom ta election ke hai-etlo. Bonta tovar abang nangselam piponpo puke madu ta lamthe ningje haihelang. Rat aphan lapuson election apor ahut kechak alamthe kepachobei ver ke nelitum Lumbajong Youth Team ahin pen ningdukvik an pusi meiphu ahin pen lamthe chepaklangpon. Lapu Karbi Anglong Day lapen Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day ahut ke crore crore atangka kepadam un tangdet ke pipok nelitum arong atovar kapameponji aphan sika isi ta vareng tungtedet ma puta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan Lumbajong Youth Team ameiphu ahin pen lamthe karju pado. Itum kesung thektik abang lalo, lasi nelitum laso ahavar arat atum ang akari. Mate la nelitum Lumbajong Youth Team ahin pen isi ningduk abang lalo. Laso aningkan aphan, laso arong ahavar ke lake dak Manja Hidim Teron pen ha Disama number 2. Labangso tovar ajak keding ke 9 kilometer ave. Seta laso pining an ke council nangkachari ta ningkan 73 ne anta parthi-etlo. Seta laso tovar abang ke pini arni lapu la-an si dolang. Lasi lake nelitum ningdukpik, lapen nelitum Lumbajong Youth Team ahin pen sitame ningduk chepaklanglo labangso tovar kememe ajok. Pi apot ma pulo tangte lapu-an ajak keding pen pini arni sitame mesen atovar itum pini keding dulonglelang, ke chitrak ta meme, chihinso ta meme. Lasi laso abang ke nelitum non kachari bom BJP government atum chipindak ithai mene. Itum a-government abang ke development a-government pusi nangtum chipulo sitame laso ahavar vanglo pute nanglitum meme laso ahavar ajoine pen nanglitum chipindak non dari lake. Nanglitum chipindak non dari pen chipindak ino dari lake. Lake nelitum nanglitum therong dak lake. Development ahormu dak itum kipulo do. Lasi nelitum abang ke development ajat nangne, kenangji la tovar nang. Tovar nang nelitum ajat nangnelo. Lalo nelitum akemang mate nelitum ning kehang abang ke. Mumbai asor kevang ke pidun thek, lapen te Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day ahut Mumbai pen kevang kelun kekan arong aje aphan ke crore crore tangka tame nanglitum pajirdun thek, pen pidun thek. Sitame nelitum dak Lumbajong arat mate labangso arat Manja to ha Disama number 2 arat akesung aphan nanglitum government atum mate council kachari atum sika isi nangtum khorcha itum pidet ma. Nelitum la-an nangkelang silet ma la-an monit monor do pu nangtum bi padobom nelitum social media along si theklong. Halaso ahut Horen Sing Bey MP haihe ko MP election campaign ahut vanglo, laso tovar chechak tekanglo, lapen puthot non latest la Bidya Sing Engleng non la Diphu along MLA Bidya Sing Engleng aphan a-campaign ahut pusitame alanglitum vanglo, halaso ahut kechechak tekang ke Bidya Sing Engleng jongsi kehailo pulo tangte ha Manja Hidim Teron pen Disama number 2 an abang ke tovar keselam chengponpo pusi lake non akehai Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a-chief abang si kaningjelo. Sitame pini arni abang ke Horen Sing Bey ta hailo, Bidya Sing Engleng ta hailo, lapen Doctor Tuliram Ronghang ta hailo. Seta laso atovar ke selam, selamle. Lasi labang itum ning dukpi. Lasi nanglitum un-e pulote rat aphan chongthui nangne, rat aphan chechak nangne, rat atum pini arni nanglitum alamthe pensi pini nang nangpu ta kachonghong dolang. Tame Biren Singh bida, hala Horen Sing Bey tame ningkan pho kechoklo, tame alangli sim thangta ave.